Мин Аргунов Михаил Дмитриевич диэммин 1905 сыллаахха төрөөбүтүм. Нам селотугар билигин Никольскайга олоробун. Ол мин аҕам Никольскай сэриитин саҕана 1898 сыллааҕы төрүөх баайдарга үлэлии сылдьыбыта. Ол кэмҥэ ити сэрии саҕаланыы үс күн иннинэ кини үһүө буолан Чабый Уус уонна биир таастаах киһитэ харабыл күрээннэр тыыннаах ордубуттар этэ. Ол хаана баҕар баҕарыма хомуурга түбэспиттэр онно харабыллаах саа ремоннуур буулдьа кута сылдьыбыттар. Ону сөбүлээбэккэ кини сэрии буола кэлэн иһэрин истэн охранник таастаах киһитэ земляга турарын туһанан онон агитациялаан күрээбиттэр этэ. Үс күн саһа сылдьыбыттарын кэннэ сэрии буолан кыаттарыы буолбутун билэн Таастаахха тиийбиттэр. Онно туран били кинилэри эккирэтэн 20 киһи Никольскай сэриититтэн аттаах икки коннай разъезд эккирэтэн барбыттар. Олортон үс киһини туппуттар. Расстреллаары туралларын мин аҕам нууччалыы үчүгэйдик саҥарар буолан Строд лично бэйэтэ туохтуу бирикээс биэрбитин кэннэ көтүттэрбит, быыһаабыт этэ расстрелга. Онон мин аҕам ситиһэриигэ участиета диэн баһаам 23 киһи туохтан быыһанан хаалар. Никольскай сэриититтэн кыргыллыыттан. Мин бэйэм буденовец буолаҕым дии. Инньэ саабылалаах этэрээккэ киирбитим олох иһин биир миникси кыргыһыыга барар буолла. Онон оччотооҕулары Таҥара бэйэтэ дьаһайар. Ити Никольскай главное 500 киһи көмүллэ сытара. Туох да мэҥэ тааһа да суох, туга да суох, хараллыыта суох сытара хомолтолоох баайы. Ити дьиҥэр мэҥэ таас уонна часовня турбуттара именно ол сыаллаах. Ону ити миэстэтэ ровно сыыһа тураллар диэн санаатым. Онно санаабын тиэрдэбин. Тоҕо диэтэҕин ити именно кыргыһыы жертвалар аттыларыгар онно туруохтаах дьону өйдөбүнньүк буолар гына. Ону ити баар көннөрүөхтэрэ диэн эрэнэбин. Онно бары үчүгэйи баҕарабын. Дойдубут сэриинэ сэтэрэн турбатын. Билигин даҕаны сэрии онно-манна Күөлүйэн кэлэ турар. Аан дойду сэриитэ буолбатын, туругурдун эйэ. Чэ.